Vožnja motora noću. Za većinu ljudi to je zastrašujuće. Za nas koji vozimo, to je ultimativna sloboda. Nema gužve, nema nervoznih vozača, nema stresa. Samo ti, mašina ispred tebe i onaj snop svetlosti koji seče mrak. Ali, postoji jedno nepisano pravilo, kog svaki iskusni bajker postane svestan kad tad. Noć na putu ne pripada nama. Mi smo tu samo gosti. Bilo je to pre nekoliko godina. Vraćao sam se sa dužeg puta, bio sam premoren i napravio sam onu klasičnu početničku grešku. Odlučio sam da skratim put. GPS me skinuo sa glavnog puta i usmerio na staru magistralu, koja prolazi kroz gustu šumu u istočnoj Srbiji. Znate one puteve, asfalt tu i tamo popucao, drveće se nadvija nad putem kao tunel, a signal za mobilni je misaona imenica. Na početku je bilo sjajno. Krivine su bile blage, a onda osjetio sam kako temperatura naglo pada. Znate onaj osjećaj kad uđete u džep hladnog vazduha? Osjetio sam ga kroz jaknu, pravo do kostiju. Počela je da se navlači neka magla, i to ne ona obična magla, već ona kakva se stvara samo u kotlinama, gusta, lepljiva, kao da vozite kroz mleko. Svetlo mog fara se odbijalo od nje i vraćalo mi se u oči. Vidljivo se smanjila na jedva 10 metara. Morao sam da usporim. Imao sam osjećaj da milim po putu. A onda je počela da me obuzima ona tišina. Ako vozite motor, znate da kaciga prigušuje zvuke. Čujete samo vetar i auspuh. Ali ne te noći. Zvuk mog sopstvenog motora zvučao je drugačije. Muflovano, kao da me šuma guta. Izašao sam iz jedne oštre desne krivine i far je osvetlio nešto na putu. 100 metara ispred mene, tačno na sredini moje trake, nije bila životinja. Bila je to silueta. Pustio sam gas. Motor je počeo da koče mašinom. Onaj duboki zvuk obrtaja koji padaju je odzvanjao. Silueta se nije pomerala. Što sam prilazio bliže, to mi je srce jače udaralo. Bio je to čovek. Ili je bar tako izgledao. Visok, neprirodno mršav, okrenut mi leđima. Nosio je neku staru iscepanu jaknu, a glava mu je bila pognuta napred, kao da gleda asfalt. U glavi mi je haos. Da li mu treba pomoć? Da li je ovo nameštaljka? Neka zaseda? Nema šanse da stajem. Odlučujem da ga zaobiđem u širokom luku. Prelazim u suprotnu traku. Približavam se. Ruka mi je u grču na kvačilu. Prolazim samo metar od njega. U tom deliću sekunde, dok ga je moj far sa strane osvetlio, on je podigao glavu. Kunem vam se, ispod te kapuljače i zapuštene kose nije bilo lice. Nije bilo crta lica, ničega što bi reflektovalo svetlost. Samo bleda, glatka površina. Zaledio sam se. Adrenalin me udario kao strujni udar. Zavrnuo sam gas do kraja. Zadnja guma je na tren proklizala po onom vlažnom asfaltu, ali je motor povukao. Hteo sam samo da pobegnem što dalje od tog mesta. Ali pravi horor tek počinje. Nakon nekih kilometar brze vožnje, kada sam mislio da sam na sigurnom, osjetio sam to. Svaki bajker zna tačno koliko mu je motor težak i kako se ponaša. Zna svaki trzaj. U jednom trenutku osjetio sam kako mi je zadnji kraj motora potonuo. Amortizer se sabio. Osjetio sam težinu na zadnjem sedištu. Kao da je neko u punoj brzini upravo seo iza mene. Nisam mogao da dišem, nisam smeo da se okrenem. Osjetio sam nešto ledeno, neprirodno hladno, tik uz moja leđa. Zvuk vetra u kacigi zamenilo je nešto što je zvučalo kao plitko, hrapavo disanje. Um je hteo da mi pukne. Znao sam da ako se okrenem,
Ako izgubim fokusa puta pri ovoj brzini u magli, gotov sam. Ginuo sam 100%. Ali ako pogledam u retrovizor, plašio sam se toga šta ću vidjeti. Vozio sam kao manijak. Nisam kočio pred krivinama. Obarao sam motor oslanjajući se samo na instinkt i čisti teror. Težina iza mene nije nestajala i dalje sam osjećao to hladno prisustvo. Samo sam se molio, molim te daj mi svetlost, daj mi civilizaciju. I konačno, posle najdužih 10 minuta u mom životu, šuma je počela da se redi. Magla se konačno podigla. I u daljini sam video narandžasta svetla benzinske pumpe na uključenju za autoput. Uletao sam na pumpu. Kočio sam tako naglo da mi je zadnji točak to blokirao. Bacio sam ćopavu, isključio motor i skočio sa njega. Na motoru nije bilo nikoga. Zadnje sedište je bilo prazno. Pumpađio me gledao kroz staklo kao da sam ludak. Skinuo sam kacigu. Tresao sam se toliko da nisam mogao da izvedim ključ iz brave. Ali onda sam prišao zadnjem sedištu. Asfalt napolju je bio suv. Posljednjih 10 kilometara magla je ostala u šumi. Ali na mom zadnjem sedištu, jasno utisnuti u kožu, nalazili su se tragovi nečega što je podsjećalo na otiske 2 ogromna blatnjava stopala. I bili su ledeni na dodir. Više nikada, ali apsolutno nikada nisam vozio tim putem. I zato, sljedeći put, kada se noću nađete sami na praznom putu i kada vas obuzme onaj osjećaj potpune slobode, setite se. Niste sami u mraku, zato uvek pazite koga ostavljate iza sebe. Hvala vam što ste vozili sa mnom. Čuvajte se na putevima.